nyang kana di likot, membuka rahasia ureuëng laén secara sengaja adalah dosa dan haram. Karena ifsya, menzahirkan, membukakan sirrun saudara, rahasia saudara geutanyoe, geutanyoe ka talanggar amanah. Makanya dosa juga tamah-tamah khianat. Nah, rot khianat saudara tanyoe, tabuka rahasia gob dosa saboh. Óh lheueh nyan tabuka rahasia nyan meulikot, ka taupat gob, ka dua boh dosa. Óh lheueh nyan lisan geutanyoe hana tapeuguna bak ata nyang geuridha lé Allah, dosa saboh treuk. Dan nyang takalon le laju-laju. Nah, kemudian Nabi neupeugah, lisan itu, lisan kamu itu adalah keselamatan bagi diri geutanyoe sendiri. Geuyue jaga lidah supaya lidah ngat jroh bak dimarit. Bék sering that tapeugah, tumpôi lidah. Bék le that peue tapeugah haba lara. Nyoe geutanyoe bandum sedang belajar memahami bagaimana sebenarnya dakwah Rasulullah nyang neupeugah lé Nabi, nyang ka lheueh neuperjuangkan lé Rasulullah bak masa dilée. Nyoe nyang teungoh tabeuet, nyang teungoh tapeubuet, geutanyoe taneuk kalon bacut-bacut ngat deuh bak mata até geutanyoe perjuangan Nabi jameun, trok bak tingkat payah muprang. Meuroro darah. Pakon sampai meuroro darah putra nyang geureupah lé ureuëng awai. Bak masa Rasulullah na peperangan nyang syahid syuhada ribuan. Ha, keureubeuen harta ureuëng meuiman bukan sedikit, kan jutaan, miliaran, bahkan triliunan. Dan kehancuran juga luar biasa. Kematian gadôh nyawöng kon sidroe dua. Yatim ureuëng dum. Ha, janda ureuëng inong dum. Ureuëng keuhilangan aneuëk. Putra nyang geupeurjuangkan lé ureuëng awai. Putra nyang geujak peutheun, nyang neupeutheun adalah nilai keubeunaran. Karena nyoe bak beungoh nyoe lé geutanyoe, beungoh nyang ke-17 seucara hitungan, hisab. Hilal, uroe nyoe lé geutanyoe nyang ke-17. Keu nafsul amri padub, wallahu a'lam. Artinya, lam ileumèe Allah Taala, peue nyoe uroe nyoe 17, 16, 18. Tanyoe geuyue ikuti seucara zahiriah dan na ileumèe. Artinya, na dawa-dawa manusia lam donya nyoe, na nyang peugah uroe nyoe ka 16, na nyang peugah uroe nyoe 18, na nyang peugah leubeh, na nyang kureueng lom bak nyan, nyan hana urusan geutanyoe. Nah, geutanyoe nyang tadong adalah pendapat nyang sahih. Meunyoe uroe nyoe uroe 17 daripada buleuen Ramadhan, keujadian awal mula jameun treun Al-Qur'an 17 Ramadhan. Artinya hari ke-17 daripada Ramadhan, Allah Taala neuangkat secara nyata Nabi Muhammad sebagai utusan. Sigohlom Nabi neureumpok rahasia nubuah. Artinya, sigohlom Nabi neureumpok rahasia risalah dari Allah Taala, Nabi cukup lama sudah berpuasa, hana soe yue nyan. Ha, bisikan jiwa ni Rasulullah. Leubeh sering Nabi hari-hari beruzlah. Kadang-kadang trok 3 uroe, kadang-kadang 4 uroe, kadang 3 minggu. Nabi neutamong khulwah, tamong khalwat. Na soe yue? Nah, sabab Jibril gohlom treun peurintah dari Allah secara langsung, secara resmi. Tapi Nabi pilihan até nyan. Teumpat khulwah Nabi nyang neupiléh adalah Guha Hira. Jameun. Nah, watée usia Nabi ka 40, Nabi mempersiapkan diri dengan benar-benar siap. Peue nan teupeue Nabi keuneuk jeuet keu rasul? Hana. Hana lalumpo Nabi, hana pulan, hana pulen. Tetapi keinginan até ingin menerasingkan diri karena Nabi punya ketentuan dalam kehidupan. Na risalah. Artinya na kehidupan, na tuntunan, na agama. Kan bangsa seumah peudong. Soh-soh beudé, naudzubillah min dzalik. Rasulullah bersih daripada sifat nyan. Jangankan bak masa dewasa, bak masa manyak Rasulullah hana pernah berhadapan dengan masalah nyang lagée nyan. Bak 17 Ramadan, treun surat pertama Iqra. Nyang peureulée geutanyoe peugah, untuk mendapati rahasia Allah, khulwah. Maka jujur geutanyoe deungon droe keudroe. Mé tanyoe mantong lam dayah, nyoe nyang tamong-tamong khulwah, maka berterima kasih kepada Allah. Walaupun geutanyoe gohlom ridha that até teuh. Untuk ta'udzulah nyoe, untuk tapeubuet nyoe, untuk tajalani khulwah seolah-olah mantong terpaksa. Pakon terpaksa? Jiwa teuh han item, nafsu teuh hana gét. Meunyoe peureulée lé geutanyoe mendapati pendapat hati yang benar, sering-seringlah berkhulwah. Man lé geutanyoe nyang di luwa khalwat, tanyoe nyang di luwa khalwat, baik inong dan agam, tanyoe kiban cara teuma? Artinya, hentikan berbicara yang tidak penting. Lebih-lebih berbicara yang hana sopan. Hana sopan dengan aturan agama. Ngon soe tapeugah haba terserah. Sebab menurut ureuëng, menurut lawan bicara, tentu saja ada tata keramanya. Nabi nyoe, bak 17 daripada Ramadan, neuteurimong Iqra, surat Al-Alaq. "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Neuulang-ulang lé Jibril untuk neupeurunoe Rasulullah. Rasulullah ketakutan karena tidak pernah merasakan. "Baca olehmu," neupeugah Nabi, "han jeuet lé lôn. Hana lôn deungoe lôn ata nyan. Hantom lôn deungoe, payah that bak lôn kheun." Sampai neuajari berulang-ulang kali, akhirnya berhasil. Nah, yang mendampingi Rasulullah bak watée nyan cuman seorang, yaitu Siti Khadijah. Yang percaya penuh. Karena Siti Khadijah orang yang dipilihkan Allah. Dan Rasulullah juga neupiléh lé Allah menjadi orang yang mencintai Siti Khadijah. Nah, sampai Nabi neupeugah dalam hadis, "Aku telah dipilih oleh Allah untuk mencintaimu." Meunan Siti Khadijah. Saling mencintai hana menguntungkan pribadi, tetapi sama-sama terjadi mahabbah untuk melanjutkan kasih sayang Allah, yaitu mé agama nyoe, dakwah. Ya, awai. Dan setelah kejadian nyan, belasan tahun kemudian, Nabi neulheueh teurimong Quran. Quran nyang tanyoe baca-baca nyoe, nyang tanyoe khatam-khatam, nyang geutanyoe baca bacut-bacut, ataupun nyang tahafal, Al-Quran terbagi dua bahagian. Diturunkan Al-Quran trok keunoe donya dua bahagian, artinya dua boh tahap. Tahap pertama neupeutreun di Mekah, lebih kurang 86 surat. Dan bahagian yang kedua, tahap kedua, watée Nabi trok u Madinah, karena Nabi dua boh tempat yang resmi, Mekah dan Madinah. Surat nyang neuteurimong lé Nabi di Mekah, pembicaraannya lebih banyak membicarakan tentang ketauhidan. Nabi 12 thon leubeh. Dalam masa 12 tahun lebih. Ha, 13 lah. Nabi neuteurimong asoe Al-Quran, neuteurimong wahyu nyang neuyue peugah lé Allah Taala tauhid saja-saja. Meukiban tacara taturi nyan surat nyan neupeutrön di Meukah, na meutuléh bak sagoe Al-Quran na kode. Ha, nyang geutuléh Makkiyah, ha, bak binéh jih, ha, bak binéh surat, ha, bak binéh bismillah, nyan sama dengan surat nyan geupeutrön di Meukah, sepakat ulama nyan di Meukah. Walaupun na nyang peugah nyoe di Meukah, nyoe di Madinah. Ha, nyan menurut silsilah datang riwayat. Na di saboh-saboh lagée nyan. Watée Nabi ka u Madinah, neuteurimong leubeh kureueng 28 boh surat. Nyang neupeugah dalam Al-Quran, nyang neupeugah dalam surat nyan lebih banyak membicarakan tentang muamalah. Tanyoe sering tadeungoe, dakwah Rasulullah mencakup hablum minallah, istilah jih, wa hablum minan nas. Hablum minallah, hubungan baik dengan Allah. Hablum minan nas, hubungan baik dengan sesama makhluk Allah, dengan sesama manusia. Artinya, neuatô cara mudeb nyang beutôi, kiban pergaulan, kiban muasyarah, kiban muamalah. Artinya, tata krama yang lebih menyelamatkan, nyan ka lheueh neupeurunoe dalam Islam. 10 tahun Rasulullah membenarkan perilaku manusia dalam menata diri, mencari ridha Allah. Wabtaghu min fadlillah, mencari ridha dan karunia Allah dalam dunia. Nyan watée Nabi ka u Madinah. Oh, watée Nabi di Meukah, neupeugah saboh ayat, dua boh ayat, sampai meuribée-ribée ayat. Hanya sedikit orang yang mau menerima ketauhidan yang sebenarnya. Susah. Ha, bak neupeugah lé Rasulullah bacut-bacut nyan, bermacam hinaan, makian, tapi Nabi hana neukan teupeu, diam droe. Ha, hana beungéh-beungéh Nabi. Ha, lagée geutanyoe nyang ka lheueh tabeuet likot, hana peureulée tanyoe tajak peubeungéh droe teuh gob ikheun geutanyoe. Ha, hana peureulée tajak peusakét até droe teuh, watée gob ipeuulok-ulok tanyoe, hana peureulée nyan. Pakon? Karena tidak ada yang terjadi dalam dunia ini kecuali sudah dipastikan oleh Allah. Peue tapeubeungéh droe kepada makhluk. Nyang neupeurunoe lagée nyan. Tetapi kebenaran harus tetap didahulukan. Tanyoe geubela nyang beutôi, kon geuyue meudawa bak ata nyang salah. Karena Rasulullah hana weueh-weueh, Nabi hana beungéh-beungéh na. Kapeugah, kapeugah, kakheun, kakheun ke. Nyan keudroe na ilmu droe na. Sabab kan nyan tugaih, tugaih kajak bantah-bantah. Meunyoe hana geubantah lé Allah Taala, hana geubantah. Ha, peue ka beutôi tajih peugah, peue ka salah, yang jelas ka keu lagée nyan. Tanyoe geuyue cok teuladan bak Rasulullah. Ha, ka neuteurimong lé Nabi, lagée neupeurintah lé Allah. Dan Nabi untuk minah juga neupeurintah lé Allah. Ka lheueh neuminah. Ka neugéshé Rasulullah daripada tempat kelahiran. Dan kejadian payah teubiet dikarenakan kezaliman yang sudah tidak dapat lagi di, apa nan ni, dijalani, tidak ada lagi kesanggupan secara adat, akal, pikiran ureuëng sehat. Ka meuilaya that, etna ukuran meuilaya, beutôi-beutôi meuilaya, ka trok bak tingkat hase lé beudat. Neuyue teubiet lé Allah Taala menuju kota Madinah. Kezaliman luar biasa. Ka geusé, ha, tahun pertama di Madinah, ha, Nabi teungoh neupeupah-peupah tempat tinggal kepada para sahabat. Keudroe Rasulullah hana neupeupah. Pak nyang na ju. Ha, oleh nyan, tahun kedua Hijriah, 2 thon Nabi di Madinah, tibalah perintah untuk berperang. Nyan keu Perang Badar. Nah, Nyang tabaca lam seulaweuet lé geutanyoe, salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah, salamullah li ahlil badri ya Allah. 312 ataupun 313 droe ureuëng Islam nyang mengikuti peperangan. Pajan kejadiannya? 17 Ramadan. Berarti 17 Ramadan pertama Rasulullah menerima wahyu yang pertama. 17 Ramadan Rasulullah menerima wahyu pertama dan untuk mandum na ikatannya. Untuk mempertahankan berjalannya perintah Allah. Meunyoe hana jeuet lé deungon tapeugah gét-gét, maka terpaksa dengan peperangan. Muprang dengan sangat terbatas, pasukan dit, senjata ala kadar, bekal ala kadar, hana le ureuëng jak. Yang memimpin peperangan adalah Nabi sendiri, Nabi panglima terbaik di dunia dari masa ke masa. Droeneuh Rasulullah nyang treun, nyang jeuet keu teuntra seperti Abu Bakar, kaum Muhajirin, kaum Ansar, artinya nyang siap-siap bak watée nyan. Dikarenakan awai cukup didalimi udeb, phét that udeb di Mekah. Nah, bermacam-macam kesakitan. Akhirnya, trok perintah Allah Taala, lawan yang namanya kebatilan. Watée ka hase lé saba, tapi kon perintah geutanyoe nyan. Nanti tanyoe tak cok judul lé beuti jeuet nyan teuka ditalawan. Oh, piôh-piôh, kon Nabi geutanyoe. Hana Jibril saja nyan. Na nyang cok peunutoh geutanyoe, na ijtihad nyan. Ha, artinya na ureuëng nyang mufhum, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Ha, ulama-ulama yang arif, mereka paham dengan situasi yang sebenarnya. Watée nyan droe Nabi nyang mufhum. Karena neupeugah lé Jibril, Allah Taala neupeutreun ayat, neubri seumangat. "Walaqad nasarallah, walaqad nasarakumullah." Dan pada hari peperangan Badar, bi Badrin, Allah Taala telah membantu kalian semuanya. Karena keadaan ureuëng Islam, posisi ureuëng Islam bak watée nyan adillah, sedikit. Senjata dit, ureuëng dit, dumpeue dit. Nah, Allah Taala neukirém bantuan pasukan. "Fattaqullah," kata Allah. Meunyoe peureulée, ha, keu bantuan nyan na, "Fattaqullah." Takutlah kepada Allah. Maka lé geutanyoe, dalam pesan segala sesuatu yang na dalam Al-Quran, neuyue pahami bak geutanyoe beubijak, dan han tateumé pahami keudroe teuk. Meunyoe hana tajak ék beuet, tajak deungoe, nyang ka tadeungoe hana tateumé cok keusimpulan. Karena ureuëng peubeuet teuh, han item jeuet teuh, pulang meunan-meunan sidroe teuh. Leubeh-leubeh. Hana peureulée geutanyoe risau gundah dengan masalah nyang na dalam dunia. Pakon hana peureulée gundah? Karena tidak ada masalah yang besar kecuali masalahnya na dalam kekuasaan Allah, dalam pandangan Allah, dalam takdir Allah. Hana masalah meusaboh pih nyang di ateueh kudrah dan iradah Allah. Allah Taala nyang teukeudi. Nyang keujeuet ureuëng meuiman aman. Neupeuleumah contoh, toh contoh Perang Badar jameun. Padum droe keukuatan, tapi hana geuli muprang ya. Neupeutreun malaikat di Allah Taala yang berperang pada waktu itu, tiep han meunang kafé, karena na malaikat. Kiban neupoh malaikat. "Fattaqullah," kata Rasulullah. Kata Allah Taala, "Takutlah kepada Allah, la'allakum tashkurun." Semoga kalian ingat dan mau bersyukur di atas bantuan yang telah diberikan oleh Allah. Sabab kezalimannya hana gadôh lom, watée Nabi ka trok u Madinah, si kafé nyan maté teutat-teutat Rasulullah, maté teutat-teutat sahabat. Ha, Ha, ka neuiem mantong lagèe thot, dudoe neuyue balah lé Allah Taala. Biar kebenaran itu datang. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Na watèe bandum, na masa bandum. Tapi masa nyan Allah Taala nyang atur. Pakon ureueng kafé nyan han teurimong? Na meudeh kon ka jeuet iem. Meunyoe meudaleh Nabi neupeugah haba di Meukah, neudakwah di Meukah, nyoe kon ka hana geupeugah lé di Meukah. Nabi ka neujak u Madinah, si hana brôk akai, kuék. Sapat hampah bak awaknyan. Nyang mau awaknyan lagèe mau jih, nyang galak kafé nyan beulagèe kheun jih, pane jeuet. Sehingga kezaliman yang berlebihan, yang ka kelewatan batas, Allah Taala memberi izin untuk melawan. Kenapa? Menyelamatkan kebenaran. Nah, ka neuyue lawan. Oh, watèe perintah Allah Taala, berarti Allah Taala yue, Allah Taala nyang lindung lah. Karena keinginan daripada ureueng kafé ingin menghapuskan yang namanya kebenaran. Karena mereka sudah terlalu benci, hasutan syaitan telah melekat dalam hati, pengaruh nafsu nyang hana deuh lé, niat suci. Sehingga macam modern di lah daya. Lawannya untuk menyelamatkan kebenaran. Watèe ka selesai peperangan, na nyang syahid daripada ureueng Islam, na nyang syahid daripada, na nyang luka daripada ureueng Islam, dan na nyang mati daripada golongan kafir. Nyan hana salah lôn 13 droe. Dari golongan ureueng Islam nyang syahid kafir 70 droe. Kon, nyang ditawan di kafir, nyang tertawan ureueng kafir 70. Ureueng Islam na nyang syahid, kafir na nyang syahid. Na nyang idrop daripada golongan ureueng Islam, na nyang idrop daripada golongan kafir. Neudrop lé ureueng Islam. Watèe ka selesai peperangan, peperangan bernama. Terjadi jih pajan nyang peureulèe taulang. 17 Ramadan bukan sekedar treun Quran. Jadi masih tanggal yang sama. Allah Taala neupeuturi kebenaran, neupeutreun aturan pertama, neupeutreun agama, neupeutreun wahyu pertama, 17 Ramadan, dan neuyue peuseulamat agama, perintah ngon prang phon 17 Ramadan. Nah, dalam Al-Quran neupeugah, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah." Nah, sesungguhnya Al-Quran itu diturunkan pada malam yang sangat barakah. Pajan malam barakah, eh? Nah, peue maksud malam barakah? Ini secara umum malam Ramadan. Secara umum. Nah, Ramadan, meunyoe secara khusus, nah, nyang neuboh makna dalam pemahaman mubarakah nyan adalah Lailatul Qadar. Nah, watèe nyan. Tapi ayat "Inna anzalnahu fi lailatul qadr" kalau ureueng nyang ibadat malam nuzul Quran, nyan adalah malam ibadah terbaik. Teuklam, oh, ku teulah, ku hana ku ibadat, klam ka habéh, ku ka beungoh. Dan uroe nyoe mantong na uroe nyoe, uroe nyoe uroe ke-17. Artinya, andai kata na kekurangan geutanyoe, kelewatan, selama mantong na udép, mantong na pat tempé. Ka keuh muprang. Watèe lheueh prang, Nabi neupeugah dalam hadis. Nabi neupeugah haba deungon Jibril. Jibril sabab na lam kawan na. Kiban ilawan lé Abu Lahab. Kiban ilawan lé Abu Jahai. Jibril pun ilawan memang. Tapi Jibril hana deuh. Para malaikat nyan hana deuh secara kasat mata, tetapi bayangan putih itu cukup banyak. Ha, malaikat neutreun dari langit di ateueh perintah Allah Taala untuk jak bela Rasulullah beserta para sahabat. Ha, neupeugah lé Nabi, "Ini yang hadir pada hari ini adalah sahabat-sahabat terbaik yang pernah ada. Nyoe nyang muprang uroe nyoe adalah pasukan bala tentara Allah yang sejati daripada golongan kamoe manusia." Dan yang syahid pada hari ini adalah syahid terbaik sepanjang sejarah yang ada sampai dengan akhir masa. Na anggô-anggô Jibril. Saban neutanyong lé malaikat, "Kiban peundapat gata Muhammad teuntang prang uroe nyoe?" Nyan teuka lheueh prang. Neujaweueb lé Rasulullah, "Peperangan terhebat adalah peperangan uroe nyoe." Dan tentara Allah dari golongan manusia yang membela agama Allah Taala, yang membela perintah Allah Taala yang ada di dunia, tentara yang terhebat adalah tentara yang hadir pada hari ini. Syahid, syahid terbaik sepanjang masa, sepanjang sejarah, sampai dengan akhir dunia. Na anggô-anggô Jibril, "Nyoe Muhammad, lagée droen peugah. Nyoe nyang jak-jak nyoe, walaupun hana ramé, ini adalah tercatat dalam sejarah peperangan dahsyat. Peperangan yang berat. Ureuëng cukup dit. Tapi, kemenangan ada pada pihak yang sedikit." Nyan kon sigoe lagée nyan. Sudah berulang kali. Karena Allah Taala yang perintah, Allah Taala yang jaga. "Innahu lahafidhun." Peue teuma nyang ka gabuek that. Tanyoe teungoh taibadat susah. Pakon ék susah nyoe? Tanyoe teungoh tajalani udeb dalam dunia nyoe, teungoh taibadat kepada Allah Taala, teungoh tapeubuet perintah Allah Taala, lé geutanyoe teureubeban, tapeurasaan teu luar biasa. Pakon nyang ka teureubeban that? Alasan peue jipeugah? Bék neupeugah bak lôn. Sabai lôn pih na susah lôn cit. Idong kan jeuet teuntèe bak lôn, peue teuma idong Nabi nyang ka gabuek that, nyang ka susah that. Sama di nyoe. Artinya nyang kheun nyan Allah, peue teuma nyang ka susah keu that. Meunyo han jeuet lagée lôn atô, lagée lôn peugah, meunoe mantong. Bék lé ka dua inan. Tapi nah nanggroe keudeh jeuet ngon bék susah lé. Trok keudeh lam kubu nunggu laén lom susah. Susah lam donya mantong na pat tapeugah, susah lam kubu bak soe taneuk sah? Hana pat sah. Watée Rasulullah neujaweueb, "Ini adalah peperangan terhebat." Lam buleuen Ramadhan, ureuëng teungoh geupuasa. Teungoh hék-hék geuh nyang luar biasa, tapi neujak cit. Jameun uroe jih nyang pernah Allah Taala bantu nyang lagée bantuan nyoe, tetapi nyoe nyang neubantu lé Allah Taala beda. Nah, meunyoe uroe jih neukirém bantuan Allah Taala, neubantu lé Allah Taala. Awai phon ilée masa peperangan Jalut dengan Talut bak masa Nabi Daud. Ka lheueh tiga. Nyang neupeugah dalam Al-Quran, seberapa banyak tentara yang kuat dan mereka banyak dikalahkan oleh pasukan yang sedikit tapi lemah. Talo awak jai, meunang ureuëng dit, peukot, neupeumeunang lé Allah, neupeutalo lé Allah Taala. Bék susah. Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya. Semuanya sudah ada dalam ketetapan Allah. Menang dan kalah sudah ada dalam ilmu Allah. Ha, kon ban ka meunang nyan ka hebat. Maksud teukeudi meunang ureuëng jahat, nyan hebat. Hana. Neupeutamah congkak lé Allah. Neupeutalo ureuëng beutôi, talo man. Hana. Pakon hana? Kebenaran itu tidak pernah kalah. Nyang beutôi nyan dalam ridha Allah. Oh, talo, hana masalah. Talo di donya, meunang uroe kiamat. Tanyoe ureuëng meuiman, oh. Ha, bak tameukat-meukat tanyoe dalam donya nyoe, nyoe kepada muslimin dan muslimat. Ha, cuba lôn sapa ureuëng droe nyang teungoh mengikuti pengajian nyoe melalui media. Ha, bukan dengan media nyoe ataupun dengan media-media lain, siapapun yang sedang mengikuti pelajaran-pelajaran agama melalui media nyang na bak geutanyoe. Ha, dalam kehidupan nyata geutanyoe inoe di dunia, nyata bak mata geutanyoe, tapi pura-pura dengan janji Allah, dunia tidak pernah abadi. Ha, bak tameukat-meukat lé geutanyoe, bak taikuti aturan meukat nyang beutôi, bak taikuti cara usaha nyang beutôi, nyang beutôi lagée aturan agama, rugoe teuh. Bah rugoe keudeh. Pakon teuma rugoe nyan, maté teuh. Stres teuh. Keupeue tajak peusetres droe teuh? Karena segala sesuatu yang kita lakukan di dunia, itu semua ada nilai kebaikan di sisi Allah. Maka semangat. Semangat menyelamatkan aturan agama. Bak kegiatan geutanyoe, pada perbuatan geutanyoe. Na perintah Allah daripada segi manapun, daripada semua lini kehidupan yang geutanyoe lakoni uroe nyoe dalam dunia. Ha, bak tameukat, bék na riba, bék na syubhat, bék na peungeut-peungeut. Han sép laba, ageutan ni keudeh. Na ureuëng item peungeut-peungeut gob, item peugét meunoe, item peugét meudeh. Mereka menipu untuk mendapatkan keuntungan yang banyak. Seolah-olah mereka menang pada hari ini, menang dalam pandangan perkiraan manusia, tapi kalah dalam perhitungan Allah, dalam catatan malaikat. Na uroe kiamat, ya. Tanyoe bak tajak u blang, tajak u blang dengan cara yang benar. Kiban cara yang benar yang sesuai dengan aturan agama. Ha, ureuëng meutanian, ureuëng meutanaman, na aturan droe geuh. Han sampai geupeubuet buet-buet nyang geularang lé Allah Taala. Hana gét bak kayée geutanyoe. Hana gét boh hi, karena tapatéh peurintah agama. Taboh jakeuet meunyoe teukeudi sép nisab, trok hareuta. Ha, padahai lé geutanyoe jakeuet trok dalam nisab. Tetapi secara hitungan, kalkulasi, pekerjaan, usaha, rugoe. Ureuëng meukat, nisab trok, thon kapah, tapi laba han sép, bahkan rugoe, tapi nisab trok. Kon ban ka rugoe geutanyoe dalam thon nyoe tameukat, geutanyoe 2 miliar modal. Óh watée takeumira, tinggai péng 1 miliar siteungoh. 500 juta hana meuho péng. Nyan na keunong jakeuet pakon han, ka sithon iduek péng na meugisa-gisa. 1 miliar siteungoh nyan jeuet that péng meuntah. Keunong jakeuet, jak peugah, lôn hana kuboh jakeuet kali nyoe, rugoe ka lheueh kupeutupat buku 500 juta hana meuho péng. Jadi hana keuneuk boh jakeuet. Ha, alasan gara-gara rugoe. Rugoe inoe dalam dunia, Allah Taala sedang menyelamatkan hartamu untuk modalmu pada hari akhirat. Ci peuyakin droe keunan. Keupeue nyang deuh lé geutanyoe rugoe donya saja-saja. Ha, dan macam cara tanyoe tailah daya untuk nak bék roh ureuëng peuseulamat agama Allah. Wailun laka, peugah lé Allah. Bék mita-mita ceulaka. Ceulaka nyan siat na, janji lôn han mubah, neupeugah lé Allah. Ha, dan meunan cit hal-hal nyang laén, buet-buet nyang laén. Tanyoe bak tapeutimang aneuëk, bak tapeutimang keuluwarga, ma ngon yah menderita bak geupeuseulamat aneuëk dalam agama, saba. Nah, tanyoe hai taubah manusia, innaka la tahdi man ahbabta, tacok aneuëk tainta u dayah, tapi aneuëk ipeugét masalah, iplueng keunoe, iplueng keudeh, saba. Nyan peujuangan tanyoe. Nyoe uroe nyoe leubeh dit ureuëng nyang bela keubeunaran dibandingkan dengan ureuëng nyang mendukung keujahatan. Tanyoe hana kalah dengan perjalanan keujahatan nyang na dalam dunia, tetap berusaha sekuat tenaga. Jihad geutanyoe nyan, putra ka rugoe teutap. Dan geutanyoe aneuk meutuwah nyang teungoh dayah beuet, geutanyoe kadang-kadang deuk-deuk droe dalam dayah, aléh pih hana deuk keuh. Tetapi jangan perbandingkan kehidupan kita dengan orang lain kalau kita ingin bahagia. Allah Taala teungoh geupeuseulamat geutanyoe, ka neupiléh lé Allah Taala, neukirém geutanyoe. Neukirém geutanyoe bak teumpat untuk taibadat. Walaupun geutanyoe gohlom beutôi ibadat teungoh tameurunoe. Bék isah-sah lé nafsu bangai nyang ka tabeudôh tawoe gampông. Sapeue tan jeuet teulah. Hargai pemberian Allah. Neutulông geutanyoe lé Allah. Nyan ka jeuet ureuëng jak beuet nyan ureuëng geukirém malaikat. Lagée geukirém bak prang Badar jameun. Putra nyang na jeuet keu masalah. Allah Taala ka lheueh neupeuduek para pelajar ilmu agama itu, para anggota majelis taklim, neulindung dalam lindungan malaikat. Na ureuëng peuulo-ulo, mai apa jih nyan, ureuëng jih nyan, bak geujak, bak gak beuet goe rubah honda, ho ka malaikat, oh ilham awak teumanyong nyan. Oh malaikat nyan silap ka geureumpok lé tiga thai koh tekongan. Hana geureumpok teupuang. Nyan memang ureuëng dayang tu. Nyan salah-salah meunyoe bi geupeuulo murtad geuh. Kan bahasa mayang nyan. Man putra makna lindungan Allah, neuyue lindung bak malaikat. Keselamatan ataupun putra nyang neulindung? keberkatan. Malaikat itu menjadi saksi yang bahwa kita sedang memperjuangkan agama Allah. Nyang keu nyan bagaimana? Ha, bèk ragu teuh. Ha, bèk pikiran-pikiran teuh. Peujak aju lagèe nyang geuyue lé Allah Taala, keumeunangan nyoe na. 'Oh watèe hana sapeue na lam donya, nyan ka geupeuseulamat geutanyoe lé Allah daripada geujak jok lumpeue bak geutanyoe. Hai tajaga. Menderita seungsara teutrok lam kubu sampai trok keudeh u alam akhirat. Keupeue nyan? Maka kepada syedara-syedara kamoe nyang na dalam nanggroe, di luwa nanggroe, di mana pun berada, nyang teungoh tapeutheun udép dalam dunia nyoe, keu modal taibadat, nyang taharkat, ha, bèk rhot-rhot seumangat. Teutap tanyoe peutheun nyang haleue adak ban beurangkabat. Bèk jak mita-mita buet salah. Ha, dan lé geutanyoe bèk tajak mita gah bak buet nyang salah. Hana peureulèe nyan. Maka sadarlah. Ha, tanyoe teulanjur teuh. Hai teuh teulanjur, teulanjur grak walaupun até teutelah. Siapa saja yang telah berbuat salah melanggar aturan Allah, kapan saja, lebih-lebih dalam bulan Ramadan, maka penyesalan juga luar biasa. Buleuen Ramadan buleuen nyang cukup mulia geubri lé Allah, ibadat geulipat ganda lé Allah. Ureueng hana puasa lam Ramadan, teulheueh buka puasa teulah geubeudôh. Cit nyang bak ureueng hana puasa, nyan na taturi deh. Ha, geubuka puasa, geuh nyang teungoh cot uroe geubuka puasa, geutheun lé geupeugah leumoh. Lheueh geubuka teulah geubi raya kah? Hai tanyoe jameun pih na meunan teuh dara-dara teuh. Teuh muda-muda teuh. Ha, tanyoe ya agam-agam teuh muda-muda teuh, karoh tabuka puasa gara-gara boh timon wah. Teusét lidah tatangèng boh timon wah. Teuh tabuka puasa, meutapajoh hai. Ha, meunan laju hana mo pih rasai. Tapi meunyoe teungoh tapuasa, teungoh cot uroe, mangat jih ka ngon modern, pulang teungoh hana ureueng ngieng. Ngon putik timon teuhah puasa, mantong cukup bangai keunoe. Pakon bangai, ék ipeungeut lé Iblih, ék ipeungeut lé nafsu. Meunyoe teukeudi Iblih ka geuikat, na nafsu, nafsu nyan ék ipeungeut geutanyoe, nak meunan troe jih pih ho. Seunang nafsu watèe rugoe geutanyoe sagai. Tapi nyang taneuk peugah, 'oh watèe lheueh tabuka, watèe puasa ka bateue ubé raya teulah. Meunyeusal geutanyoe. Dan hana meu'ah nyan, han sép nan. Teungoh watèe ka abéh buleuen Ramadan, geuyue kaza puasa tinggai nyan lé Allah Taala. Peurintah agama payah kaza ulang. Dubna meudeurita teuh. Igob teungoh iseumajoh, itanyoe sidroe payah puasa. Han tapuasa desya teuh. Meulingkeue thon oleh geudeunda teuh lah. Payah bayeue fidyah. Maka makin rayeuk balasan Allah Taala, karunia pahala nyang neujanjikan lé Allah Taala, juga paling menderita geutanyoe, penyesalan nyang na dalam jiwa juga leubeh. Nyoe taakui mantong, siapa pun. Taulang sigoe treuk, tidak ada manusia yang luput daripada kesalahan. Semuanya pendosa. Kita ini pendosa. Lôn meudosa, droeneuh meudosa. Man dosa laén ureueng, laén modern. Ha, ureueng jih-jih salah, ureueng laén-laén salah, ilôn laén lom salah. Di saat geutanyoe han tatem peubuet lagèe neuyue lé Allah Taala, mandum na salah. Kadang-kadang bak taéh nyan, éh nyan pih salah, han tatem beudôh lé geutanyoe ka trok watèe, ha, ka trok watèe seumayang, lewat watèe seumayang, geutanyoe gadôh teupeurasat-peurasat teungeut keudroe teuh, nyan salah bak Allah. Lé ureueng nyang ka geujak seumayang nyan, gobnyan pahala ka deuh bak kareuna ka geujak. Tapi ka teuntèe seulamat seumayang nyan gohlom, 'oh watèe ka trok u meuseujid, gadôh geupeusalah-salah lukôm gob keudroe geuh, nyan ka desya gohlom palai. Ha, imeu'en peurasaan ka meunoe ka meudeh, dewo ka puwoe silop gob. Ha, alasan hana deuh kungieng, gohlom geupeungeuh geuleuh awai that lheueh beuet. Ha, macam-macam lah, seumeubreun mata teuka meunoe ka meudeh, sira tawoe tameuupat. Lé ureueng nyang teungeut hana geureumpok meuupat, tapi gobnyan desya geuh bak lewat seumayang. Itanyoe desya bak tapeugah keu ureueng hana seumayang. Kan na ata nyan adil ata nyan, makanya geujaga lidah teuh. Ha, jangan sampai kita membuka rahasia yang dapat menghancurkan kehidupan orang lain. Ha. Maka dalam udép nyoe geutanyoe nyoe sedang berjuang. Ha, mandum na perjuangan. Nyoe leubeh-leubeh ureueng droen nyang na inoe i dayah lam puasa. Ha, glah barangkapeue, hai tayatô glah ureueng droen, glah padub ka neubeuet hom neuh. Ha, glah 7, glah 10, glah 100 hom inan. Khulwah keupeue ngat mendapati rahsia yang benar. Neukheun lé malaikat, "Hai Muhammad, nyoe malaikat nyang treun uroe nyoe." Nyan teuceurita Perang Badar bunoe. Neuakui lé Jibril, yang hadir pada peperangan Badar adalah manusia-manusia pilihan. Rasulullah yang berdiri pada barisan depan. Makhluk terindah yang Allah Ta'ala ciptakan hadir pada saf pertama untuk membela agama Allah. Neupeuék seumangat lé Rasulullah. Nyang beutôi teutap bak beutôi. Tanyoe wajéb tapeutheun nyang beutôi di ateueh peurintah Allah. Bék yo-yo, tanyoe nyoe geutulông lé Allah. Maka teumpat tameungadu bak Allah. Tanyoe ureuëng jak beuet, ureuëng muprang, peungaduan tanyoe bak Allah. Yang syahid juga nomor satu. Mana nyang syahid-syahid laén? Nyang ka teubiasa ureuëng berlomba untuk mendapatkan syahid. Tapi nyoe tahun pertama, 17 Ramadan, ada dua kejadian yang luar biasa nyang ka tateupeue lé geutanyoe, hai ét beungoh nyoe. Tapi meunyo tapeuriksa le laén lom ku. Dalam bulan Ramadan nyan le meucam, hai na Lailatul Qadar ka nyoe ka jih. Tapi 17 Ramadan, sepakat para ulama, Al-Quran diturunkan pertama kali, wahyu pertama diturunkan bak 17 Ramadan dan Perang Badar. Sampai-sampai geutawasul ureuëng-ureuëng awai. Dalam salawat Badar. Bi ahlil Badri, ya Allah. Karena Jibril dan para malaikat mengakui manusia-manusia terbaik. Hana ya geubri gara-gara dit kafé sikureueng reutôh droe kok jai. Hebat-hebat that awaknyan seunjata nyang paih jai ngon ijak guda dum, ngon jak lé ureuëng Islam lé padum droe sagai. Lé padum boh sagai nyang na guda, lé padum boh nyang na unta, nyang laén ureuëng jak ngon tapak. Ngon tapak geujak, meusilop geutat. Nyang abée pasi nyan, nyang abée Gunong Sahara geuplueng ateueh batée geudong, beukah gaki biasa meutinggai gana. Hana sakét. Karena fattaqullah. Karena gara-gara ya keu Allah. Oh, tanyoe teuka lewat ya keu Allah Taala kan, han teuingat teuka sakét. Peue tapeugah ya keu Allah Taala hana teuingat keu sakét. Meuya teuka bui pih sitayu beudé trieng kan. Ureuëng lewat dak ya keu bui. Meusoe-soe teungku jeuet ék beudé trieng kan, kecuali sika ureuëng ék trieng. Nyan pih han jeuet ék langsung-langsung. Ka ék bacut-bacut. Payah cah, lé geucah rangkeum trieng bacut-bacut, oh lingai patu beugöt tubai mi hana teutôp geuh. Meucawniek sagoe nyoe, meucawniek sagoe jih, mi hana tatôp, oh, bi tinggai di inan, tinggai asoe di inan bak ureuëng, bak droe trieng nyan. Tapi, oh, watée ilét lé bui. Nyang geuceurita lé ureuëng ék trieng. Silop tan, sipatu han, meuparang tan, meusikin hana bak jaroe geuh. Bui pai miyueb, meunyo han geuék ujong trieng, ikab lé bui. Kubai keudroe. Nyang geumah ju trieng nyan bak duroe trieng geumintu hana luka geuh. Hana teutôp geuh, hana iteubiet darah, beutôi-beutôi hana teutôp geuh peugah. Pakon geutulông lé Allah Taala. Bak ya keu bui, gadôh bak brat ya. Hana teuingat geuh luka, ha luka. Kubai geuh ju. Tapi até treun teuh, baru hôi ureuëng gampông. Kirém kurir. Pajan baru jeuet geutreun, iteubiet ulôn sudom, nyan. Ha, lagée na riyeuen geutreun. Lagée na lip, nyan han luka geuh lom. Iya teuh keu makhluk, keu makhluk Allah Taala, iya teuh kareuna jih nyan na sesuatu yang berbahaya, hilang kesadaran geutanyoe, apalagi meunyoe bit geutanyoe ya keu Allah. Ci beudeuh leumah azab Allah Taala, beudeuh janji Allah Taala bak geutanyoe, pasti geutanyoe mampu. Pasti kuasa geutanyoe untuk menjalani perintah Allah. Pasti geutanyoe ék talewati segala kegundahan, kesusahan nyang neupeuleumah pura-pura lé Allah. Nyan godaan. Neupeugah lé malaikat, "Wahai Muhammad, ketahui olehmu, malaikat yang hadir pada hari ini." Ha, ribuan malaikat nyang neuutus lé Allah, lôn uroe nyoe pimpinan, meunyoe golongan malaikat Jibril yang memimpin peperangan. Meunyoe rot manusia, Rasulullah nyang dong pada barisan depan. Meunyoe malaikat, Jibril nyang dong ikeue. Pane na keukalahan? Karena di ateueh izin Allah, bi iznillah. Ketahui olehmu, hai Muhammad, para malaikat yang hadir pada hari ini, Itu adalah malaikat terbaik nyang ka lheueh neucipta lé Allah. Sabab kon mandum malaikat nyang jak, na keulompok geuh malaikat. Jibril nyang pakat, Allah Taala nyang peuidhin, Allah Taala nyang yue cok malaikat bak Jibril. Na cit malaikat nyang hana neuyue, nyang hana treun dalam peperangan, cuma melihat. Kejadian Perang Badar adalah 17 Ramadan. Ha, maka lé geutanyoe nyoe, ha, tahargailah, la'allakum tasykurun. Ha, nyoe geutanyoe nyang ka na dalam buleuen Ramadan, Allah Taala ka neupeumeunang geutanyoe, ha, silapeh. Ha, secara perjalanan hidup kita dimuliakan Allah dengan sebab mulianya Ramadan. Kon geutanyoe mulia, Teungku, Ramadan mulia. Nyang keujeuet hana jadeh mulia geutanyoe, meunyo hana tem peumulia Ramadan. Awai that na Ramadan ngon na geutanyoe, geutanyoe barô lahé teuk, Ramadan ka jameun ka na. Siapa yang mau menghormati Ramadan sesuai dengan aturan, sesuai dengan perintah Allah, maka dia itu akan dimuliakan Allah. Bèk tapeulewat Ramadan nyang bacut-bacut, tapeuteun-peuteun. Ada hai tapeuék bacut-bacut. Ubé-bé ék tapeubuet, tapi beuna pemaksaan jua. Sabab nyoe watèe tapuasa tanyoe, le that macam godaan. Godaan mata, terbawa lelah, badan teuleumah. Pakon leumah? Karena hana ie lam badan teuh. Watèe tajieb ie pih hana teuga that cit, perasaan sagai. Watèe taneuk buka puasa nyan ikheun lé mata teuh, ikheun lé até, nyoe sujé beujai ngon teuga kon teuh, tapi meutamah leumah teuh. Sabab donya nyoe hana meubri beukas. Maken le tajieb, maken geuhon badan, maken geuhon pruet. Watèe geuhon pruet, teungeut mata, meujeungeut urat mata, karena ka tarek kulét pruet. Ukuran tarek pruet, meujeungeut mata, nyang keuban tanyoe tamumpeuen. Ha, leubeh lagèe uleue lahan, puna nih uet leumo. Ha, oleh nyan meuhana tarek beudôh, maka berbahagialah sigoe teuk tapeugah, geutanyoe nyang mantong geubri keuseumpatan udeb lé Allah. Kepada siapa pun, ha, nyang neuikuti beuet, ha, peue keu neuikuti tiep beungoh, neuikuti seupôt. Ha, nyang urusan dengan beuet kamoe, dengan majlis nyang na di sinoe, kamoe ucapkan terima kasih, semoga berkat. Neumeudoa keu kamoe, ha, neumeudoa keu lôn nyang peugah, beuék lôn peubuet pih lagèe lôn peugah bak ureueng droeneuh. Meunan dilée ureueng droeneuh nyang neudeungoe, beuék lé geutanyoe tapeunyet, tapeuseulamat droe teuh, tapeuseulamat keuluwarga teuh, maka bèk yo-yo bak tabela agama Allah. Han gasien meunyo ka tapeuhabéh hareuta. Dan lé geutanyoe han leumoh meunyo ka tajok teunaga. Yang jelas, apapun yang telah kita korbankan, semuanya bermanfaat untuk kebaikan kepada geutanyoe. Hana bak geutanyoe, Allah Taala han neupeulewat ata nyan. Ha, balasan nyan han neupeulewat, pasti akan na bak keuluwarga tanyoe, bak aneuk-aneuk tanyoe, bak aneuk keuturonan tanyoe. Nyoe uroe nyoe tajak beuet droe, yakin teuh tajak beuet droe, teuh ka hana malem, tajak deungoe-deungoe sagai. Ha, sami'in geutanyoe, muhibbin geutanyoe. Ha, cinta kepada ilmu agama. Ada hana muphom hana tadeungoe jih na. Ada hana tadeungoe peubuet, sabai tanyoe ureueng awam ka teulat tamulai, tapi nyoe taniet untuk taibadat, berjihad. Ha, talawan peurasaan teungeut, talawan nyoe, talawan jih, meunyo dalam di luwa Ramadan. Talawan ajakan nafsu untuk bèk jak, karena alasan lé geutanyoe han sép péng, teungoh dalam utang macam-macam tu, tapi tanyoe tajak cit. Allah Taala geupeumalem aneuk teuh, hana malem aneuk, malem cucoe teuh. Ha, geuyue sayang geutanyoe, peurintah agama, peurintah Rasulullah geuyue sayang geutanyoe keu ureueng nyang jak beuet. Ha, kiban cara tasayang? Ha, paleng kureueng ngon cara tameudoa lah. Ha, tadukong ureueng nyang teungoh mita ileumèe agama, barangkasoe peue syara tanyoe ataupun syara gob. Tapi meunyo tangieng dalam pandangan agama, dalam aturan Allah Taala, bandum saudara geutanyoe, innamal mu'minuna ikhwah, dengan cara nyang na bak geutanyoe. Hana mampu tajok harta, hana mampu tabantu teunaga, tabantu pikeran. Ha, bèk tapeugèt keutakutan. Ha, bèk tapeuyö-peuyö dan macam-macam. Maka dukung dengan namanya kebaikan yang lain. Paleng kureueng lé geutanyoe ka hana meurumpok dengan ureueng nyang tameudoa mantong. Ya Allah, Tuhanku, barangkasoe mantong umat Nabi Muhammad, aneuk hamba Droen, ya Allah, aneuk syedara kamoe nyang teungoh jituntut ileumèe agama, ileumèe Droen, ya Allah. Bak dayah barangkapat, bak dayah barangkaban, bak dayah barangkapat. Ha, neubri, ya Allah Taala, beutabah, beuistiqamah awaknyan, beuturi ileumèe Droen, ya Allah, neubri ileumèe nyang bermanfaat, ngon na manfaat kepada umat Nabi Muhammad. Meunan kan tameudoa, karoh tanyoe. Andai kata na malem gob teungoh meutaturi, dan nyang seupôt aneuk hom pai beuet pih hana tatupat, tapi tanyoe na tameudoa lagèe nyan. Oh, watèe awaknyan seumeubeuet teungoh, tanyoe ka maté teuh, na pahala malem jih geubi keu tanyoe. Pakon? Tanyoe na saham teuh. Oh, saham, saham meudoa. Oh, geupeurugoe lé Allah Taala. Han, hana taturi geucatat lé malaikat. Ha, geuintat teungoh lé Allah Taala. Teuka trok dalam alam barzakh teuh. Nyan lé ureueng nyang ka meuninggai, nyang ka deuh geungieng lé ureueng nyang kasyaf-kasyaf, lagèe nyang ka neupeugah-peugah dalam kitab. Ha, dalam kitab tasawuf, ureueng nyan trok pahala kiriman kebajikan daripada umat saudara geuh nyang na mantong na dalam dunia. Walil mu'minina wal mu'minat. Ha, irhamna ya Allah walahum, ya Allah, neupeurahmat kamoe dan ureueng nyang ka meuninggai-meuninggai mandum, ya Allah, nyang udeb nyang maté neubri rahmat mandum. Geukirém lé Allah Taala rahmat, kiban nyang geukirém lé Allah. Yaghfir lana walahum, neupeuampon kamoe, neupeuampon ureueng nyan mandum, ya Allah. Na keumeunangan, na keuteunangan, na keuringanan idéh dalam alam barzakh. Apa yang kita takutkan? Nyan keuh jeuet bèk brôk-brôk akai teuh. Meunyoe tanyoe tatuwoe keupada agama Allah, Allah Taala geupeutuwoe geutanyoe bak hamba nyang laén untuk dibi keubaikan keupada geutanyoe. Han rôh. Ka, tasambong nyoe biôh. Dan kata Hasan Al-Basri rahimallahu taala, "Inna min khiyanati an tahaddasa bi syarri akhika." Artinya, setengah daripada khianat nyang geularang, nyang geukheun khianat, geutanyoe hana menunaikan sesuai dengan aturan janji. Tasama keudroe-droe teuh. Ha? Setengah daripada khianat itu bahwa engkau menceritakan dengan rahasia saudaramu kepada orang lain. Ha, na geukira ureueng khianat. Na rahasia gob ikeubah bak geutanyoe, tajak peugah bak ureueng laén. Nyan peungkhianat. Allah Taala ka lheueh peugah lam Quran, geubi peringatan. Ha. Nyoe ka? Ha, tapeugah lom, tiga teuk taulang. Nyoe bulan Ramadan, buleuen geupeutrön Quran. Ci beuet Quran bacut-bacut. Tabeuet Quran bacut-bacut, tasimak, tapunyueng-punyueng, nyang muphom, paksa até beu teurimong. Beu taamalkan. Ha, nyang hana muphom tatanyong, nyoe kiban, nyoe kiban. Ha, meunyoe jeuet tateumanyong langsong tateumanyong, han jeuet tateumanyong taiem. Taiem ilèe tapreh, teuka trok watèe tatanyong, bak napa urusan napa tatanyong, tatanyong. Ha, Al-Quran, ha, nyan jawaban penting singoh di alam kuburan. Ha, nyoe ka habéh Ramadan. Ka han ék taamal mandum asoe nyang na dalam Al-Quran, paleng kureueng lé geutanyoe peuroh lam kawan ureueng peutamai Quran ngon lisan. Ha, meunurot droe di tanyoe, dang-dang meutamah ileumèe nyang laén. Ha, beutamat Quran kiban cara. Ha, kon sekadar tamat dengan tadarus. Ha, meunyoe ureueng jameun di geupeutamat Quran, geujak, geujak seutôt ureueng jeuet. Geumè Quran droe geujak ba, geucok Quran, geumè geujak u rumoh, geujak u meulasah, pat geuduek ureueng malem-malem Quran nyan geujak duek inan. Teungku neusimak Quran lôn hai, geubuet jeuet. Ha, geubaca ju dari alif lam mim sampai dengan, sampai trok geubaca uroe nyan. Geujak seutur Al-Quran. Ha, man lé ureueng nyang jeuet kan ka geusimak. Ha, oh nyan ka meunoe, nyan ikhfa indang nyan, nyan iqlab inan, nyan idgham, nyan ma'a ghunnah, nyan bila ghunnah, ka geupeugah. Ha, ka geuulang, geubaca lom, sampai ngon tamat. Ha, geujak intat Quran, lé ureueng nyang simak geubri pahala lé Allah, lé ureueng nyang baca, tika geubaca nyan. Teutap geubri pahala lé Allah Taala. Ha, sira taduek-duek tapeutamat bacut-bacut. Hai buet laén pih can. Ha, trok rumoh cok Quran beuet meusijeuem. Dang-dang teungeut, hai ka lheueh taéh beuklam kadang meusiat. Ha, tabaca teuh seulaweuet. Meunyoe geutanyoe sayang keu Allah, bèk keubah seumayang. Sayang keu Nabi, bèk keubah seulaweuet. Sayang keu droe, bèk beu taubat. Kalau kamu sayang kepada dirimu, maka bertobatlah kepada Allah. Sabab nyang hana tasayang droe keu droe teuh, desya nyan hana geupeumeu'ah lé Allah. Teungoh uroe kiamat meuilanya teuh, lam kubu meuilanya teuh. Kalau kamu mencintai Allah, maka salat. Nyang ka jeuet nyang ureuëng seumayang nyan ureuëng peutauhid Tuhan. Sembahyang geupeuwajéb lé Allah Taala bak Nabi beserta sahabat watée Nabi mantong di Mekah sesuai dengan fungsi dakwah pertama, mentauhidkan Allah, mengesakan Allah. Ha, tok lam ibadat seumayang, nyang na mengucap dua kalimah syahadat. Tapuasa tu ka hana tamucap dua kalimah syahadat, tabuka pih hana tamucap dua kalimah syahadat. Niet sagai. Boh jakeuet barang kapoe jakeuet hana mucap. Mami tadi mucap hunan. Tapi meunyoe seumayang hana tasyahud, hana sah seumayang teuh. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jeuet keu rukun dalam seumayang. Meunyoe hana takheun nyan hana sah seumayang. Jadi tapeumakna, tarasakan lé geutanyoe. Nyang geupeugah merasakan hidup dalam Islam rahmatan lil alamin, artinya tapeumeuri geutanyoe. Meunyoe sayang keu Allah, peue makna sayang? Kita mencintai Allah, mengakui Allah Taala dengan sejujur-jujurnya. Bék takeubah seumayang. Makin le taseumayang nyan makin gét tauhid geutanyoe. Makin le taseumayang wajéb ataupun seumayang sunat, takada-kada seumayang keudroe teuh nyan makin gét nilai tauhid geutanyoe. Karena makin banyak syahadat nyang geutanyoe baca. Makin banyak salat, makin banyak syahadah. Maka meutamah gét mi tanyoe meunyoe teukeudi geusayang teuh lé Allah Taala. Geukui lé Allah Taala, geuteurimong syahadah geutanyoe. Meunyoe sayang keu Nabi, kiban makna sayang keu Nabi, benar-benar kita ingin bertemu dengan Rasulullah, mencintai Nabi, perbanyakkan salawat. Seumayang, salawat, seumayang, salawat, istighfar. Istighfar nyan tasayang droe-droe teuh. Kalau kamu mencintai dirimu, jangan sampai kamu itu menderita dunia dan akhirat, perbanyakkan taubat. Nah, akui kesalahan bak Allah. Nyan lhée macam nyan bék tuwoe teuh. Nah, tamulai lam buleuen Ramadan. Karena buleuen Ramadan nyoe buleuen putanan, buleuen penelitian, buleuen pengabdian. Nah, tacoba dumpeue dalam buleuen Ramadan. Insya Allah. Meunyoe geupeubeureukat lé Allah Taala, habéh Ramadan nyoe lagée thot. Nyoe buleuen meulatih diri. Ha, nyoe teuh buleuen, até teukatok buleuen Syawal kan? Bék tapeugah-peugah hai kujai droe keudroe nyoe. Leumoh kutat. Nyoe meudingat teuh, soe leumoh teuh Ramadan ngon kon. Meunyoe buleuen Syawal nyang kon buleuen Ramadan, tanyoe adak dit-dit na keu makanan, adak hana makanan, na minuman. Tapeugah hai tajak leumoh, man soe hék lam buleuen Ramadan, hék lam buleuen Ramadan, tapi taraéh tatak téh tajak. Pakon bak luwa buleuen Ramadan, ka aman ka han tatem jak. Alasan leumoh sama dengan perjuangan tanyoe lawét nyoe sia-sia, rugoe lah. Ha. Ka. Ha, berarti yang dikatakan dengan khianat itu adalah salah satu daripada bentuk pengkhianatan, an tahaddasa, kamu itu membicarakan rahasia saudaramu pada orang lain. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah taala, fa insya'u sirri khianatun wa huwa haram. Idza kana fihi idrarun wa lu'umun. In lam yakun fihi idrar. Artinya, maka menzahirkan rahasia itu khianat dan hukumnya haram. Jika ada di dalamnya itu memberi mudarat, dan yaitu kecelaan, dan jika tiada di dalamnya memberi mudarat, dan telah tersebut bicara menyembunyikan akan rahasia itu di dalam bab adab sahabat, nyang kana dilikot. Hareuem meunyoe dapat menyakiti ureuëng laén, mudarat gob, meuilanya gob. Ma meuseu teukeudi rahasia nyan han sampai meuilanya, nyan desya teuh karena geutanyoe hana tapatéh amanah ngon. Sampai até keu jak peugah, tapi hana musibah that pih. Teutap geukheun, teutap geutanyoe salah. Dan selanjutnya, al-afatus salisatu asyara, bermula adab, bermula penyakit yang ke-13, al-wa'du kadzib. Al-wa'dul kadzibu wa huwa manha'an. Wa dzalika min amaratin nifaq. Artinya, bermula kebinasaan yang ke-13, yaitu janji yang dusta. Yakni menyalahi akan janji dengan orang lain, lheueh tameujanji tapeungeut. Ka hana tapeujadeh, hana tatem tunai, dan yaitu ditegahkan oleh agama, miet kira-kira han sanggob bèk meujanji. Dan yang demikian itu setengah daripada alamat orang-orang munafik, orang yang ingkar janji bila dipercaya. Orang yang munafik itu adalah bila dipercaya maka dia berdusta, apabila berjanji berdusta ia, apabila dipercaya maka khianat ia. Firman Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud." Hai ureueng nyang beriman, hai segala orang-orang yang beriman, sempurnakan oleh kamu dengan perjanjian kamu itu antar sesama sahabatmu, antar sesama manusia. Meunyoe geutanyoe ka tameungon, meungon biet-biet. Meunyoe lé geutanyoe ka putra nan ni, ka tameusaudara dengan persaudaraan Allah Ta'ala, maka tunaikan janji dengan manusia. Putra nyang tameujanji teuh. Leubeh-leubeh janji tanyoe ngon Allah. Putra janji tanyoe dengan Allah, ati'ullah wa ati'ur rasul. Tanyoe ureueng meuiman. Bèk até tameujanji ngon Allah Ta'ala takhianat. Nyan ta utara munafék. Tanyoe ngon manusia memang hana tameujanji, tapi droe keudroe ka na janji teuh. Ngon Rasulullah teuh ka na janji teuh, ngon malaikat ka na janji teuh, ngon Allah Ta'ala ka na janji teuh, ngon agama teuh ka na janji, artinya na ikatan. Han glah geutanyoe deungon agama nyoe, ngon aturan Allah Ta'ala han glah, tapi han meukuman teuh. Putra makna han meukuman, han meuilanya meunyoe geutanyoe tapeuseulamat agama, sabe-sabe glah insya Allah. Keunan lam hai puna ni, ka biasa tabaca, dia geupeugah lé gurèe-gurèe, pukon barangkapat, kita dengar-dengar beuet, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Ureueng nyang takwa kepada Allah Ta'ala, sabe na jalan keluar. Artinya, selalu saja ada celah untuk geutanyoe teubiet bak susah. Han sampai meukurong dalam penderitaan. Lebih-lebih orang beriman, orang yang takwa kepada Allah Ta'ala tidak pernah merasa menderita. Makna yaj'al lahu makhraja peue? Tanyoe tapeugah, "Alah, urusan droe keu Allah Ta'ala, pulang bak droe ni Allah, ilôn teungoh lôn peujak sagai." Hidup ini bukan sekedar kebetulan. Udeb lam donya nyoe teungku bukan kebetulan. Hidup dalam dunia menjalani proses. Jangan terlalu banyak protes, ipeugah lé awak nyoe. Kalau kamu ingin hidup tenang dalam dunia, maka jalanilah proses yang diperintahkan oleh Allah. Karena hidup ini cuman tugas kita menjalani proses, bukan banyak protes. Lama-lama bisa stres. Nyan ipeugah lé awak nyoe, kai tuléh-tuléh ju keudroe. Tapi nyan tidak timang-timang nyoe cit. Nyan ureueng ka pungo-pungo lagèe nyoe ka ureueng riak udeb. Ha, pungo-pungo macam-macam. Ha, kelainan jiwa. Pakon meunoe, pakon meudeh, pakon lagèe nyoe, pakon lagèe jih. Keu lé buet teuh hana muphom lé pakon, ma habéh rumu keu habéh pikiran. Ka hana yum lé. Tugaih dalam donya nyoe, tanyoe peujak atas perintah Allah. Hidup ini bukan cuma kebetulan. Tetapi sebenarnya yang kita jalani di sini adalah takdir Tuhan. Takdir pun hana kebetulan. Memang ka geuprogram lé Allah. Tidak ada yang kebetulan bagi orang yang beriman. Semuanya meunyoe baik itu rahmat Tuhan. Kalau seandainya di dalam kesalahan, maka itu peringatan. Al-uhdatu atiyah, kata Rasulullah. Bermula janji itu pemberian. Maka bèk tapeungeut. Al-uhdah atiyah. Tameujanji ngon ureueng, nyan tanyoe ka tabi harapan. Bèk tajak thom-thom harapan nyan. Tanyong lé ureueng hai kiban, tanyong lé syedara tanyoe teupeu barangkapat, hai pulan-pulan, pulen-pulen kiban, bak droen jeuet ka beureh na balu. Nyan ka tameujanji tanyoe kah? Ha, teuma gohlom trok watèe hana tabi, oh watèe tuntut-tuntut hai teuka peugah ureueng nyan hana kajok-jok gob, pane na kupeugah, wakah bila that kupeugah. Nyan weueh hai gob. Ha. Berarti nyan janji dusta. Membawa orang lain yang tidak sanggup menerima kenyataan kecewa. Watèe kecewa menderita, ipeugah ubak Allah Taala, meulapor keunan geutanyoe. Man tiep-tiep ka geulapor, soe-soe nyang lapor Allah Taala ka neudeungoe. Ha, adak ngon aneuk tapi bèk tameujanji. Koi lapor nan teuma malimon teuh. Ha, ya. Ya Allah, dangku, tamoe, hana moe tamoe ma droe, keuneuk cok pulang keudeh. Ha, lheueh geupeugah katan, sabe geupeungeut ku. Gata meulanya ku mina gaya. Bèk sampai meudoa peugah meuninggai lé aneuk teuh. Ha, nggih awak nyoe meudoa-meudoa keu seksi nyang bingkeng-bingkeng. Nah, tiba ya sini ni nang ya Allah dangku kan nyan puwoe ke dibeli nai roh mudi nyoe gata meulanya akai. Ha, nyan brok akai. Nyan brok akai geutanyoe, berarti nafsu brok. Ha, sabab jih nyang na nafsu nyan hai tem teurimong jih. Nyang meulanya droe hai tem. Iji nafsu tapi meulanya bak buet nyang göt bak Allah, nyang jih hana göt bak jih. Ha, ka lheueh goe tabeuet awai. Pat beda perintah nafsu dengan perintah Allah. Nafsu tidak pernah memerintahkan manusia dalam kebenaran. Allah Taala sabe neupeurintah bak geutanyoe tentang kebajikan. Óh lheueh nyan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, salasun. Artinya, barang siapa ada di dalamnya salah satu daripada tiga perkara, maka ia itu munafik. Dan jikalau ia puasa dan sembahyang dan mendoa, ia bahwasanya ia muslim sekalipun. Ho ka. Salasun, man kana fihi fahuwa munafik. Wa in sama, wa in salla, wa za'ama annahu muslim. Idza hadasa, na lhèe boh golongan daripada golongan nyang neusebut lé Rasulullah nyoe, ada tiga orang yang ada padanya perkara nyang geusebut nyoe, maka dia itu munafik. Walaupun jih nyan puasa, walaupun jih nyan seumayang, walaupun jih dakwa droe Islam, teutap geukira munafik. Nyang teuh, idza hadasa kadzaba, apabila ipeugah haba sulet. Wa idza wa'ada khulifa, dan apabila dia berjanji maka menyalahi ia. Dan yang terakhir, apabila dipercaya oleh orang lain, maka niscaya berdusta ia, mengkhianati dia. Nyan lhèe macam ureueng nyan adalah orang-orang yang munafik. Nah, ka. Jadi, bèk le that pertanyaan seupôt kan? Nyan na pertanyaan, tajaweueb beungoh ladôm mah. 5 minit, 6 minit, tajaweueb mantong. Nah, sabab nyan teukeudi tapeupreh laju-laju nyan pertanyaan ata seupôt nyan habéh. Nah, nyang hana-hana teujawab lom, nyang na geureumpok simak lé ureueng teumanyong raseuki keu nyan, nyan teukeudi hana. Ka keuh ban teupeugöt mah. Nah. Ka, sambungan daripada kelebihan orang yang, kelebihan karunia pemberian Allah Taala bagi orang yang menjalani nikah. Wa qala alaihi salatu wasalam, "Ma at'amat zaujataka, mana, ma at'amat zaujatuka fahuwa laka sadaqah." Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa engkau, ma at'amta zaujataka, barang siapa di antara kamu yang memberi makan akan istri kamu, maka yaitu bagi engkau itu sedekah. Nah, nyan ka hana rugoe kah? Nah, nyang geupeugah nikah nyoe mendapati karunia Allah Taala yang luar biasa. Nah, bèk ya-ya di tanyoe, tatagun bu keu aneuk peue nyang na mudah, tapeugöt ié keupada aneuk, leubeh-leubeh lé tanyoe tapeugöt makanan. Walaupun tapeugöt makanan nyan peue nyang na mudah, sabab mangat nan tujan lé mangat. Mangat nyan peue kon bak mangat tatagun, kon bak nan imeuhai. Nyoe ban meugah-meugah meuteue lagèe lawét nyoe macam dum nan makanan. Ayam tangkap. Sabab nyang ka tacroh-croh tanyoe manok lheueh, ha. Ha, manok lam umpung tacroh ju. Ha, sabab hana tadrop. Ha, ayam tangkap, ayam geprek. Makna geprek nyan lheueh icroh ipèh-pèh. Ha, meuka iboh-boh nan ju keurôi. Nyoe ié lawét nyoe pih macam dum ié. Ha, air cendol remas-remas ipeugah. Ha. Lheueh putra air cendol remas-remas, teutab padé sapa kiban cara cendol remas-remas. Tangieng rupa jih nyan, 'oh watèe ipeugöt cindoi, icok bahan nyai reumah. Ha? Ha, óh lheueh nyan na lom putra na ni. Hana kuteupeue lé ureueng nyang kungieng. Ha, bak kulewat bak binéh jalan na rak meutuléh. Ha, lheueh susu geupunan ni, ha, milu geupal. Idroe ku kupike lagèe dugoe. Arah peue nyang beulawa. Ha, sabab ipeugah milu geupai nyan. Tanyoe putra, karena putra nan kueh nyang jameun. Ha, nyang boh bi geulawok ngon u nyang geureugam geubalot-balot punan nyan. Meucak-cak aju. Boh peue geukheun na. Ataupun nyan putra na nyang kana nyan tupông nyang geuramah ngon pisang, saboh-saboh reugam geuramah geuklok ju rab, geuramah geutiek lam minyeuk. Nyan putra na ni. Ha, boh geudok. Ha, idroe kupike lagèe nyan meucak-cak. Ha, oh watèe ipeugah teudoh watèe geupal kan, rupanya éh ireugam. Ha, ireugam éh nyang ka meucah éh itiek treuk, pat teuka geupai nyang boh ku. Ha, ikém awak meukat nyan, pat teuka geupai nyang boh ku ka peungeut gob. Kon Nabi, nyoe keunan ngat lagu dipeugah. Man na hi peungeut nyan, meupeungeut bacut. Ha, rét peunasaran gob. Ha? Hana that timang nyan. Ha. Jadi, ureueng nyang mangat bak geurasa nyan, mangat nyan até ikhlas. Droeneuh mak, meunyo até neuh magun, ikhlas neuh. Bak neuh magun. Ikhlas lillahi ta'ala untuk ibadat neuh. Nyan beuasam u neuh pih itamah bu lé ureueng. Bukti mangat, bukti mangat. Nyang ka ipujoe-pujoe, geuh memang mangat, payah tamah bu. Beutroe watèe lheueh tapajoh bu, roh pajoh. Bu bak ureueng meuninggai keunan. Nyan até tanyoe seumayang-seumayang manyét na. Pane lé beulacan masak tan. Kok meukarat keu ureueng, meuninggai ureueng inoe hat. Ha, poh 9 untuk seumayang manyét ataupun poh 10. Lheueh seumayang-seumayang lumpui nyan itu poh 11. Ha. Nyang ka geujak mita ju makanan lé ureueng geutoe ju, meunyoe ureueng toe-toe, meunyoe lagèe geutanyoe inan meulasa blang lancang raya, mantang raya, ya. Toe ngon pasai. Geujak geubloe ju keu masen tinggai. Hai ka buat, dan ureueng hana pian na gata. Dah ka masen 5 kilo. Ha, keupeue na ureueng meuninggai gampông. Ha, hai tabi bu ureueng puna ni, ureueng nyang ureueng seumayang jeunazah han treuk, tabi bu ureueng woe bak kubu. Lé ureueng meukat pih han geupeubloe meuhai. Pakon? Seudeukah keu ureueng meuninggai. Jatah 50 ribèe, neubayeue 40 mantong. Man pakon hai 50? Seudeukah lôn. Dang-dang trok lôn jak mantong. Berarti kan ikhlas ya kan? Ureueng peubloe ikhlas, ureueng jak bloe ikhlas, ureueng magun pih ikhlas, geupakon peureulèe pahala, walaupun teungoh geucroh nyan geumeupat. Ha, aduh, peugah nyoe, peugah jih keudroe geuh. Ha, ureueng pih alat, ikhlas, bandum ikhlas. Di awak pajoh pih leubeh brat ikhlas ilong. Sabab hana habéh péng ngi. Nyan tamah. Ha, puna ni pu, sambai beulacan, ya. Nyang sambai beulacan nyan warna kunéng, kunyét nyang le geuboh. Campli ngon kunyét sagai laén hana geutimang. Gabuk. Ha, adak tabeue-tabeue bacut mangat keurôi. Sabab hana teupat teumanyong, meuteumé nyang pakon tabeue alah hai teungku neupajoh ju keudeh, teungoh weueh dah hana tinggai teukeusira. Padahai teuh hana geureumpok boh, mangat karena ikhlas. Bu tok, bu bacut, óh lheueh nyan kuah gulée, kuah leumak, boh kuah boh pisang, ha. Geupeuduek angkeu masen inan bacut, tapi kôb jai-jai ureueng pajoh bu, mangat karena ureueng nyang peulaku ikhlas. Tapi meunyoe hana ikhlas bak peusaho-peusaho, eungkôt sie tareundang, masam babah teuh. Nyan hana ikhlas ureueng tagun, ataupun hana ikhlas ureueng khanduri. Rupanya nilai keikhlasan itu dapat punani menyelesaikan segala permasalahan. Bak ikhlas. Nah, jadi ureueng teuh geumagun nyan tok nyan nyang na. Meunan cit lé geutanyoe, ya agam-agam, bèk ya teuh hana tapuwoe makanan hana mangat. Mangat ngon hana mangat bak ureueng pajoh. Itanyoe nyang mita, meunyoe nyoe lagèe nyan kan tapeujeuet-peujeuet, itanyoe nyang tagun, nyang tatagun nyan, nyang tamagun kan tapeujeuet-peujeuet, memang nyan nyang na tujuan untuk taibadat, taneuk peuseunang keuluwarga, insya Allah. Insya Allah. Mangat bak geupajoh lé ureueng. Karena semuanya nilai seudeukah. Meunyoe seudeukah ngku, meunyoe pri, gambe mangat. Rupanya empa, ha? Seudeukah. Ha, meunyoe pri, gambe mangat. Meunyoe bloe geupeugah tumpo klat. Nama dia tumpo kambek klat, hai tupông ka luma, aji geuboh pisang-pisang lom. Tapi karena bloe, nyan hana mangat. Meunyoe pri, bubati, tu'uem bak babah teuh. Bak ureueng kriet. Ha? Ha, rupa jih geupeugah, Rupanya makanan-makanan yang engkau berikan, wahai para lelaki, wahai para suami, jangan pernah kamu takut memberi makanan kepada sanak istrimu, anak dan istrimu. Apapun yang mudah, maka makanan apapun yang engkau berikan kepada istri dan anakmu, nilai di sisi Allah adalah sedekah. Sedekah iyal, sedekah untuk keluarga, ya, dak pahala geujok lé Allah. Yakni jika diniatkan pada sekaliannya, seperti mengkaitkan dia pada riwayat yang lain, dan pada satu riwayat, bermula dinar yang engkau nafakahkan. Na hadis yang lain yang sama dengannya. Ha, saboh dinar, saboh dirham yang engkau nafakahkan untuk keluargamu. Ha, dinar yang engkau nafakahkan di dalam sabilillah, dalam membela agama Allah, dan dinar yang engkau nafakahkan pada memerdekakan lamiet. Tanyoe na péng teuh, tajak bloe lamiet saboh untuk tapeumerdeka. Seberapa dinar yang telah engkau habiskan dan yang engkau nafakahkan dengan dia atas orang miskin. Tanyoe na péng teuh 10 ribée, tajak jok seudeukah keu ureuëng gasien. Tajak bloe breueh meusiteungoh haré, ataupun meusiteungoh kilo, tabloe minyeuk makan meusiôn, tabloe boh manok meudua boh, nyang na péng 20 ribée, seb, keu soe tajak jok? Laén hana péng, tanyoe hana péng meuratus-ratus ribée, bék lé tapeugah meujuta-juta. Di tanyoe nyang na péng 20 ribée, nyan 20 ribée nyan tapaké untuk tameuseudeukah keu ureuëng gasien dalam hadis Nabi. Dan 1 dinar, dinar uang yang engkau nafakahkan atas ahli engkau, artinya keluargamu, istri dan anakmu. Sama ada nafakah itu wajib ataupun sunat. Toh nafakah wajib? Yang wajib adalah ketentuan nyang ka lheueh geuatô dalam hak lakoe di ateueh peurumoh. Dan nafakah sunat, toh nafakah sunat? Jak bloe bakso sigoe-goe keunan. Nyan ka makanan pokok, nyang wajib jok makanan pokok lé lakoe. Ha, teuma na mi-mi tinggai pasai nyan. Lagée mi 17 Agustus rasai. Ha, pun daleh mi 17 Agustus, mi 17 Agustus nyan beupura-pura mangat, pakon lam uroe tarek deungoe teuk. Mi uroe raya ngku, ha, nyan ié pura-pura nyan tai meukat asai kamirah. Ataupun tajak bloe makanan puna ni, makanan nyang lawét nyoe. Ha, puna i KFC kheun. Ha, KFC, óh lheueh nyan puna ni, ha, tom yam. Ha, ci phuat, ho, mana ada kheun kok salah. Ha, ada kala putra na ni lom nya, alah. Na kueh gampông ram bideue nam datu punai dah. Na kunoe kueh dra kuyau ku salah. Ha, óh lheueh nyan puna ni burger. Ha, pizza nyang meujeungeut-jeungeut teuh tapajoh meulabah-labah rukueng teuh. Aléh pohi hana kunoe, ya aneuk manyak nyang meuleumpah galak keu iboh-boh. Kan keu ipajoh keu iboh-boh. Ha. Nyan tasunat ngku. Ha, jak bloe mi goreng, jak bloe goreng basah, goreng tho. Ha, puwoe makanan udong-udong, jak bloe boh limo tinggai. Nah, tabah mé, kai neuk kuet, kai neuk kuet, puna ni kai neuk pasoe lampang. Lewat geutanyoe, neucok keudroe keudeh kubi pampang ibu. Ha, ka keuh tabloe teuh, tapuwoe teuh rumoh, ata nafakah-nafakah nyang sunat nyan. Artinya makanan snack, maka yang terlebih besar pahala daripada sekalian itu dinar yang engkau nafakahkan atas ahli kamu. Nyoe ka lheueh geuatô. Tanyoe na tapakék péng untuk perang fisabilillah. Tanyoe na tapakék péng untuk tamita péng keu tajak bloe lamiet dan tapeumerdeka. Nyang ka buet hayeue-hayeue that. Ureuëng peumerdeka lamiet, si merdeka gobnyan bak apui nuraka. Ka. Óh lheueh nyan tanyoe na tapakék péng lom, nyang péng nyang tanyoe pakék nyan adalah untuk tajak bloe makanan keu ureuëng deuk. Tajak bela ureuëng gasien, tatulông gobnyan, nyan ngon péng tanyoe. Dan na péng nyang tanyoe pakék untuk tabloe breueh keu aneuk, tabloe breueh keu peurumoh. Soe le pahala? Rasulullah menjawab, lebih mulia, lebih barakah, lebih jai pahala adalah uang yang engkau gunakan untuk ahli dan keluarga. Di rumoh hana breueh, ureuëng na saboh keulompok ureuëng keuneuk muprang. Han sép breueh nyan saboh sak treuk keu beukal dalam peperangan. Tanyoe di rumoh hana breueh aneuk teuk. Nyan tajok keu ureuëng muprang nyan, peue tabloe breueh tapuwoe keudeh rumoh. Geuyue puwoe rumoh, le pahala puwoe keu aneuk daripada ngon tajok bak peperangan. Mangkam beda, nang ka jeuet nyang jeuet keu lakoe bèk kriet-kriet. Ha, meunyoe teukeudi keu rumoh sapeue tan, nyan na bloe gudang garam sabe na. Ha? Ha, meunyoe untuk tapeurasat bak keudè kupi tanyoe, tabagi-bagi keu ureueng nyoe, keu ureueng jih dum. Tapi meunyoe keu aneuk droe tasapeue tan. Ha, yah hina gèt tan. Ha, nyang ka jeuet tina santunan lagèe nyoe, aneuk miet tanyong bak ma, "Hai ma, ma, yah tanyoe pajan meuninggai?" Ha? Nyan daerah geutanyoe nyoe, dah ka toe-toe uroe raya, aneuk miet yatim ka ipreh seudeukah, ka ipeugah bangon, awak droe ku nyoe, dek nyoe ka uroe raya lom. Nyoe kuto ka uroe raya ka ibileueng-bileueng uroe, geubri seudeukah di meuseujid. Mang pakon geubri seudeukah ka awak kah nyang awak laén nyang hana jiteupeue. Hai kamoe aneuk yatim. Oh, aneuk yatim geubri seudeukah. Nyo. Awak lôn geubri, kah geubri na yah keuh mantong. Nyan iwoe rumoh jak tanyong bak ma. Abu tanyoe pajan meuninggai. Dipike jih meuninggai abu nyan lé pu. Pakon rhot jak tanyong abu pajan meuninggai. Na abu lagèe tan. Kan kai meuninggai keudeh. Kriet. Tapi meunyo tanyoe hana kriet, insya Allah Taala na. Sabab kon mangat, Teungku, kon meuhai masalah jih. Masalah adalah keikhlasan. Nafakah wajib ataupun sunat, maka yang terlebih besar pahala, semua uang yang engkau gunakan adalah untuk sekaliannya itu dinar yang paling bagus, pahala yang paling banyak yang engkau nafakahkan kepada ahli kamu, artinya kepada keluarga. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, pertama-tama barang yang dihantarkan pada timbangan hamba itu adalah nafakahnya. Singoh neupeugah lé Nabi, di antara nyang phon geupareksa uroe kiamat. Artinya amalan-amalan besar. Ha, karena di sinan keuh terjadi permasalahan peradaban berjalannya agama Allah Taala dalam dunia. Lé geupareksa iman, geupareksa seumayang. Nyan kumpulan-kumpulan besar nyang geupareksa, timbangan-timbangan phon. Barang-barang penting nyang geutimang singoh uroe kiamat toh-toh adalah timbangan amal yang paling awal di antara yang diperiksa adalah nafakahnya atas ahlinya. Nyan singoh uroe kiamat nyan breueh, ataupun eungkôt, barangkapeue lah péng nyang tapakai untuk keluarga, nyan singoh akan geutimang uroe kiamat, termasuk timbangan-timbangan yang pertama. Maka berbaik-baiklah, meuluwah-luwahlah dengan keluarga tanyoe. Bèk tameukriet-kriet. Ngon aneuk, ngon peurumoh, ngon syara teuh, syara saboh ma, syara saboh yah teuh. Nyan geuyue meuluwah-luwah rezeki, leubeh-leubeh lam buleuen suci Ramadan, leubeh-leubeh keu na buleuen Ramadan. Nafakah yang paling, nafakahmu kepada keluargamu itu adalah termasuk yang awal diperiksa nanti pada hari kiamat. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa membeli sesuatu bagi ahlinya, barang kata mantong nyang bloe sesuatu, artinya putra nyang tabloe, demi untuk nyang tabloe nyan untuk kebutuhan keluarga teuh, keu aneuk keu peurumoh, maka ditanggungnya akan dia dengan tangannya. Tajak bloe keudroe, tatijik keudroe teuh. Ha? Hana tajak bloe bak piti, tajak bloe keudroe teuh. Ha, jameun kan lôn kalon, nyang lôn rumpok kalon ilôn, dan na takalon na padum-padum droe. Meunyoe jinieb nyang na lôn ngieng, ha, teuma ilikot nyan ilôn hana lôn kalon karena teulat lahé teuh. Ha, watèe lôn ka, aku, ka tawoe-woe jinieb, ka lôn duek-duek i keudè. Ha, nyoe pat hadih. Nyoe hadih beulanja dengan tangan sendiri, kaki sendiri, hana ék honda. Ngon tapak geujak. Hai toe pih karena trok geujak. Ha, geujak bloe keudroe geuh. Upasai geujak droe geuh, gulèe geujak bloe droe geuh, dumpeue geujak droe geuh. Ha? Abu ureueng barat. Almarhum Abu Wahab nah. Abu Ayah Thop, Abu Ayah Than. Nyan Abu, neujak bloe keureutah layang keu tuco nyan, neujak bloe bada keu tuco, meunyoe untuk keu tuco, keu keuluwarga, nyan droeneuh jak, han geuyue jak bak geutanyoe. Padahai na tanyoe taduek-duek inan, neupeugah lé Abu lôn jak pasai saboh, peue na, han lôn jak mita jih biu. Kan neujak kamoe mantong Abu, hana peue lôn jak lôn mantong. Lôn intat Abu, bèk, lôn jak ngon tapak ju, tawa. Padahai gak tueng phala, meulimpah jai phala, gamai surat. Óh lheueh nyan na lôn kalon lom nyang lôn rumpok kalon lôn. Ha, nyang awai banyak na lôn ngieng. Nyang keujeuet beureukat that ureueng jameun. Abu di Nalan. Abu Mensa Nalan. Nyan dari Nalan nyan. Ngon Honda Jet Colet na. Mai plueng han. Ha, geugaih-gaih na iplueng tan hom ja ju. Ha, thu na beureah iplueng na. Ha, dia tanya, "Peukah buah item plueng Honda apa ni na meurot droe dia buah?" Ha, geujaweueb lucu-lucu droe. Nyan geugaih Honda dari simpang Nalan, keudeh u Kuda Jeunieb peudong dia. Nyan geuwét lam pasai. Neuputa, neukalon. Ha, neubloe putra nyang peureulèe untuk puwoe u rumoh, neubloe keu droe, neubloe keu cucoe, artinya keu ureueng chik, keu aneuk miet. Neubloe bandum. Neutijik neupuwoe keudroe. Han geuyue jak ureueng laén. Ha, karena sempat neujak droeneuh. Ha, karena na droeneuh teumpat. Rupa jih hadih Nabi nyang teungoh geuamai. Tapike lé geutanyoe pakon na puwoe. Kriet geuh. Han geuék pulan, han geuék pulen, nyan bak geujak nyan iteubiet reuôh-reuôh nyan geutuléh. Nah, rupa jih dalam hadis Rasulullah, barang siapa membeli sesuatu bagi ahlinya, maka ditanggungnya akan dia dengan tangannya. Tatijik keudroe teuh. Tapuwoe sampai trok u rumoh, niscaya dihapuskan oleh Allah Taala daripadanya akan dosa 70 tahun. Allah Tuhan. Ha, saboh ikat tatijik ôn bayam dari pasai keunoe u rumoh, tajak bloe keudroe teuh, ngat na peue ipajoh lé aneuk peurumoh. Meunyoe na umu 70 thon, lam 70 thon nyan na desya, geupeuamphon lé Allah Taala dengan geutanyoe peumulia keluarga. Dan menanggung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan sesuatu daripada peukan. Nyoe cerita gob. Na ureueng kalon Nabi geutanyoe na geubloe barang di peukan ikidée, neutijik keudroe. Ha, yakni kepada ahlinya, neupuwoe gandom lé Nabi, neupuwoe makanan, neubloe keubutuhan alat rumoh tangga. Hana geujak bloe bak sahabat, Nabi neujak droe, neubloe keudroe, neutijik keudroe teungku. Maka berkehendak seseorang laki-laki menanggungnya. Na sahabat di samping Rasulullah. Ha, geulakée idin bak Nabi, "Rasulullah, tolong ba meuda." Neujaweueb Nabi, maka sabdanya, "Empunya sesuatu terlebih aula menanggung akan dia." Hai, bèk na lakée mé droe, nyoe lôn teungoh mita pahala neupeugah. Ha, yang empunya barang lebih mulia menanggungnya daripada orang lain. Pakon meunan Rasulullah peugah, Allah Taala neupeugah bak lôn, neupeugah bak Jibril, ha, neusampaikan lé Jibril, membeli makanan apapun, membeli kebutuhan keluarga oleh suami dan membawa sendiri ke rumah, membawa pulang sendiri ke rumah, itu akan membawai kebaikan yang luar biasa. Lôn teungoh lôn mita pahala neubai Nabi. Hai sahabat kan meurupah-rupah jak tijik barang Nabi. Tapi han neubi lé Rasulullah, neumé keudroe. Dan daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Barang siapa bicara pada menceraikan antara perempuan dan suaminya, adalah atasnya laknat Allah." Oh, nyoe ka laén lom. Ha, na ureueng geupeugah haba geuneuk peucre gob ngon peurumoh, geuneuk peucre peurumoh ngon lakoe. Ha, peue tuan, peue bisan, peue beurangkasoe, peue ipar, artinya rencana jak peucre adalah atasnya laknat Allah, baik di dunia dan juga pada akhirat. Dan diharamkan atasnya menilik kepada zatnya Allah Azza wa Jalla. Dan daripada Nabi, dan daripada Abu Ayyub Ansari, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau mendengar daripada Nabi, sabdanya, "Barang siapa menceraikan antara perempuan dan suaminya, diceraikan Allah Taala antaranya dan antara syurga pada hari kiamat." Naudzubillah min dzalik. Pakon? Karena nyan adalah hal yang benar-benar merusakkan. Ha, bèk roh tanyoe nyan. Dalam bah nyan bèk roh tanyoe, ha, biarlah nyan urusan pribadi-pribadi ureueng nyang menjalani kehidupan droe. Ha, jadi, ha, nyoe uroe nyoe pengajian geutanyoe, kitab Siyarus Salikin, ha, bak lumbôi 84, tapeuthép nyoe ilèe. Insya Allah Taala, singoh tasambong keulai. Ha, nyan apa nyang umu geubri lé Allah. Ha, semoga pengajian geutanyoe nyoe beureukat neubri lé Allah. Ha, beuék tapunan ni, beuék taamalkan apapun nyang ka lheueh geutanyoe deungoe, baik dengan ata nyang tabaca di dalam ataupun ata nyang tabaca di luwa, semoga berkah, bermanfaat. Ingat, Ramadan meunyoe tapuroh uroe nyoe, 13 uroe treuk. Treuk malam malah 18. Watèe 12 uroe treuk. Maken siuroe maken lucut laju-laju, meunan si umu nyoe. Kan meutamah le, meutamah le umu tu meutamah habéh, lagèe meutamah Ramadhan. Meutamah Ramadhan, meutamah tanggai raya laju-laju tanggai, maken raya tanggai nyang sama dengan ka keuneuk ubit lom, ka keuneuk tanggai sa balek. Geutanyoe umu tu dari umu 20 ka 21, 22, 23, 24, maken le laju-laju umu, nyan maken toe laju-laju dengan kuburan. Maka persiapkan diri baik-baik, ha, beramallah yang baik, usahakan berikhlas, ha, dan meunyo item ikhlas, meunyo item ikhlas, tapaksa droe beumeureumpok pahala bak talawan keumalasan. Insya Allah, Allah Taala akan memberi nilai terbaik. Wallahu a'lam.